بونجور على سلامتكم الناس الكل. دونك اليوم الروسيت اللي باش نعملوها هي الروسيت نتاع الغرايبه البيضاء. Donc aujourd'hui la recette que je vous propose c'est la recette des غرايبه بيضاء. Donc غرايبه بيضاء c'est une pâtisserie à base de farine, de beurre, de sucre glace. Donc باش نعطيكم les ingrédients. على رطل فرينه عاديه بلاش خميره بيان سور. حتى باش ناخذ 150 غرام سكر محور، سكر فرينه، خفيت l'équivalent de 200 غرام، enfin l'équivalent de 200 غرام زبده بلاش حليب بيان سور. دونك ذوبتها، نحيت منها الحليب، شويه جلجلان وشويه بوفريوه ولوز مهروش، et bien sûr رشة الملح ما ننساوهاش. Donc les ingrédients: 500 g de farine type 45 sans levure, une pincée de sel, 150 g de sucre glace, l'équivalent de 200 ml d'huile ou 200 g de beurre clarifié. Là aujourd'hui moi je vais utiliser le beurre clarifié, un peu de sésame et des amandes et des noisettes torréfiées et mixées comme ça, grossièrement, pas vraiment pour. Donc نبداو. بسم الله. الفرينه ما تنساوش تغربلوها باش تنحيو منها لو كان فما تفشه ولا حاجه، et en même temps تهويوها شويه. Donc faut pas oublier de tamiser la farine pour enlever s'il y a des impuretés et aussi pour l'aérer un petit peu. Je rajoute sucre glace, سكر محور كيف انا غربلته ديجا. Bien mélanger. La quantité d'huile ou de beurre que je vous ai donné, ça peut nécessiter un peu plus, comme on peut aussi utiliser moins que ce que je vous ai donné, parce que tout dépend de la farine qu'on utilise. Il y a des farines qui absorbent bien, il y a des farines qui n'absorbent pas du tout, donc il faudra vraiment rajouter tout doucement au fur et à mesure. دونك الكونتيتي نتاع الزيت ولا نتاع الزبده اللي باش تستعملوها ما تحطوهاش الكل فرد مره، عينكم ميزانكم، تزيدوا بشويه بشويه على خاطر انتي والفرينه اللي تستعمل فيها. فما فرينه تشرب مليح، فما فرينه ما تشربش جمله، الوغ ردوا بالكم، زيدوا بشويه بشويه. وباش ما تحصلوش انا ننصحكم اللي ما عملتهاش انا اليوم، السكر محور تخلطوه. اول حاجه تعملوها تخلطوا السكر محور مع الزبده ولا مع الزيت اللي باش تستعملوه، تخلطوه مليح مليح، ومن بعد تبداو تزيدوا في الفرينه بشويه بشويه. وكيف تراوها تكبست والعجينه تلمت بالكدا تحسوها باهيه في يديكم، ستوب، ماكمش اوبليجي باش تحطوا الكونتيتي الكل تاع الفرينه. Là, je rajoute un peu de sésame. Les fruits secs et les graines de sésame torréfiées, c'est pas obligatoire. Si vous voulez pas, vous n'en mettez pas du tout. Donc le fait qu'il y a الجلجلان ماهيش obligé. نتوما وذوق شنو تحبوا. نجمو تحطو كان جلجلان بركة، نجمو تحطو جملة. أنا يعجبني مطعم البوفريوة في الغرايبة البيضاء. دونك توا باش نزيد بشويه بشويه
الزبدة. والزبدة ولا الزيت نجمو تعملو شطر بشطر، شطر زبدة وشطر زيت، ولا كان زيت زيتونة نتوما ولا متوفر. Vous pouvez aussi utiliser moitié huile, moitié beurre clarifié. J'insiste sur le beurre clarifié parce que ça donne un goût extra. Vraiment, ça donne vraiment un goût de noisette. Et ça permet que les gâteaux se conservent bien aussi. Donc bien sûr, moi j'ai mis mon four déjà chauffé à 150 degrés en attendant que je prépare ma pâte. حطيت الفور نتاعي ديجا يسخن 150 درجة، ما بين 150 و 160 ما اكثرش. واللي باش يهزها للكوشه با سي بيان طون ميو. كيما تراو فيها بدات تتبسس بالكدا. باش تخدم البداية شوية. بسوها بالكدا بالكدا باش الفرينة الكل تشرب الزبدة. بدات تتلم، دونك انا مش باش نستحق نزيدها زيت، سي تري بيان هكا. اما نتوما اعملوا فريمون التكنيك اللي قلت لكم عليها هكاك تعاونكم باش ما الفرينه ما تحصلكمش. دونك là, pardon, là la farine elle a bien absorbé le beurre. Elle est pas trop dure, elle est pas sec. Comme vous voyez, je peux la former déjà. Donc je vais pas avoir besoin de rajouter d'huile, hein. C'est très bien comme ça. Mais par contre pour vous, faites attention, parce que comme je l'ai déjà précisé, tout dépend des farines. دونك توا نبدا نعملها كور كور صغيرين.
قبيله ما قلت لكمش الجلجلان يلزم يكون معرج باش يعطيكم فريمون المطعم والريحه نتاعو البنينه. ما تحطوش ابيض ديريكت. Donc les sésames et les fruits secs que j'ai utilisés tout à l'heure, il faut vraiment les torréfier pour qu'ils dégagent bien leur goût et qu'ils parfument bien la pâte. Voilà, comme vous voyez, moi j'ai fini de préparer le gharaiba. Donc là j'ai fait les formes, enfin, j'ai utilisé les emporte-pièces que j'ai à la maison. Hein. J'ai essayé de faire un peu des petites roses là, mes cœurs que j'adore. Et cette forme là, j'ai pas d'emporte-pièce fleurs comme ça. Alors ce que j'ai fait, j'ai utilisé le fond de mon verre à thé. Voilà. Donc الغرايبه نتاعي حاضره هكا. استعملت الفورمات اللي عندي في الدار، القلوب، القعموزات تاع العاده. هوني الفورمه هذه عجبتني برشا، مي ما عنديش امبورتو بياس باش نعملها، دونك استعملت القاع نتاع كاستي نتاعي. فوالا، ما نحيروش، نستعملوا اللي عندنا. توا je vais enfourner mon plateau à 150 degrés comme je l'ai déjà dit pendant 15 à 20 minutes, pas plus. Il faudra vérifier et choisir une pièce et vérifier en dessous. Quand elle commence à changer de couleur, c'est qu'elle est prête. Donc توا باش نحط البلاطو نتاعي في الفور 150 درجة ما بين 15 و 20 دقيقة، ما تستحقش أكثر. باغ كونطخ كي تحطوها في الفور في الدار حطوها ملوطة بالكل باش ما تتصهدلكمش من فوق وتقعد نية من داخل. فوالا كيما قاعدين تشوفوا الغريبة نتاعي حضرت، دونك خرجتها خليتها لين بردت بالكدا بالكدا باش ما تفترتش. سينون فوالا سكو سا دون. القاع نتاعها طايب، ريحتها ياسر بنينه. Comme vous voyez, la gharaiba est prête, donc je l'ai sortie du four. Ça a pris 20 minutes. Je l'ai laissée complètement refroidir. Faut pas la toucher quand elle est chaude, sinon elle va s'émietter. Ça sent très bon. Donc voilà, le fond est cuit. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. إن شاء الله الوصفة اللي عملناها اليوم عجبتكم. شهية طيبة، صحة فطوركم، et à très bientôt.